Yawg Pov Laum ua khawv koob kom hluas nkauj nyiam no, tab sis thaum kawg kuj ua yuam kev rau poj ntxoog. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv Hmoob Piav Pem los kuj npaj tau ib lub sij hawm caij nyoog yuav coj nej rov qab los mus piav tham txog ib zaj dab neeg uas tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li, thov caw nej los mus koom kuv nrog rau ntu ntawm no thiab. Tig soj ntsuam rov qab los mus rau tej niam tej txiv tej pog tej yawg, lawv lub neej nyob rau yav ntuj qub qab, nyob rau hauv tej lub zos uas lawv los nyob xyaw hav zoov hav tsuag thiab los nyob xyaw pob zeb pob cas, ces kuj muaj tej teeb meem tau tshwm sim uas txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li hnub no kuv yuav coj yaum nej peb rov mus taug dua seb yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau hauv lawv lub zos, ib lub zos Hmoob hu ua zos Tsua Ntxeev Tiaj no, ces lub zos ntawm no los kuj yog ib lub zos uas cov niam txiv pej xeem los nyob xyaw hav pob zeb pob tsuas, nyob hauv ib lub loom tiaj kuj tsis dav pes tsawg. Lawv los mus nyob kuj muaj tsis coob tsis tsawg, muaj thaj tsam li ntawm 20 tawm 8 ntawd xwb. Ces lawv los mus nyob ntawm lub vaj loog tsua Tsua Ntxeev Tiaj ntawm no los lawv kuj los nyob tau ntev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau ib theeb tsam uas lawv nyob no ces kuj tseem muaj muaj tsiaj nruab nrag kawg nkaus, thiab tseem muaj muaj tej nyuag nploos tej nyuag tsaug nyob raws tej taw zeb taw tsua. Tshaj saud lawm lub zos no yog ib lub zos txwj zos laus, yav puag thaum ub neeg yeej nyob ua ntu zus los mus lawm. Ces kuj muaj cov zos laus zos tshiab nyob pawg pes lug pem toj nram hav txhua nrho. Yog li ntawd cov neeg uas lawv nyob rau hauv lub zos no puv 120 xyoo, ces yeej coj mus tso ua pawg ua lug rau ub rau no li xwb. Ces yog li ntawd nyob rau yav ntuj thaum ub, tej laus ib txwm hais thiab piav ua ntu zus los hais tias muaj muaj tsov muaj muaj poj ntxoog kawg nkaus li. Yog li lawv nyob ces tsuas yog nyob nrog dab nrog tsov nrog poj ntxoog xwb. Ces yog li nyob rau hauv lawv lub zos no, txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua yawg Pov Laum no. Pov Laum no nws kuj yog ib tug neeg uas nws muaj muaj noob nyoog kawg nkaus li lawm, tab sis nws yeej tsis yuav poj niam li. Nws noob nyoog twb poob thaj tsam ntawm 30 lub xyoo lawm. Ces yav thaum ub, cov tub hluas muaj noob nyoog li ntawm 25 lub xyoos mus rau 30 lub xyoos ces zoo li laus laus kawg nkaus li lawm. Lawv muab hu hais tias nraug laus no lawm xwb. Tus yawg thaub Pov Laum no no mas, nws tham tus hluas nkauj twg los nws yeej tsis yuav li, tsuas tham ib ntus ces muab tso tseg hais tias tsis nyiam ces tsis yuav lawm xwb. Ces ua li ntawd kuj plam ntau tus hluas nkauj nyob rau hauv Pov Laum lawv lub zos hauv no, thiab cov khiav los mus nyob ib ntus khiav tawm lawm los kuj muaj coob leej ntau tus. Ces tej laus lawv kuj kom kav tsij yuav no los yeej tsis kam yuav li. Tsuas yog tham tham tus no tso cia lawv muab nplua poob ob peb choj, ces mus tham tus tod tso cia muab nplua poob ob peb choj xwb. Ces los rau xyoo no yawg Pov Laum no nws laus heev, noob nyoog 30 lub xyoo lawm. Hluas nkauj nyob hauv zos lawv hu tias yawg nraug laus, ces hluas nkauj yeej tsis tshua nyiam lawm. Mus tham hluas nkauj txog rau qhov twg los lawv hais tias, koj laus npaum ko es koj tseem tuaj tham peb. Cov uas nrog koj ib phaum me nyuam twb luaj li peb tag lawm, es koj tseem tuaj tham peb koj tsis txaj muag los cas? Ces Pov Laum nws npau npau taws kawg nkaus, hais tias yuav ua li cas es thiaj li yuav tau cov hluas nkauj mos mos ntawm no los yog yus tus. Ces yawg Pov Laum thiaj xav xav, yawg Pov Laum thiaj li txiav txim siab hais tias Pov Laum yuav mus nrhiav seb puas muaj neeg uas txawj ua khawv koob, uas yog cov khawv koob es ua kom hluas nkauj nyiam yus ntawd, es yuav coj los mus siv kom cov me hluas nkauj uas ntxub ntxub yus ntawd caum yus ncuj ncia ncuj ncia lawv qab no ntag. Ces thaum no yawg Pov Laum mam li noog noog no, lawv mam qhia hais tias nyob tom lawv lub zos Dej Sau uas nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv lub zos Tsua Ntxeev Tiaj ntawm no, muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Ntxoov Mos no. Nws yog ib tug neeg uas txawj txawj ua khawv koob kom hluas nkauj nyiam. Yog li ntawd yawg Pov Laus nws thiaj li tau noog thiab thiaj li tau mus ntsib tus yawg Ntxoov Mos ntawm no. Yawg Ntxoov Mos no mas yog ib tug neeg laus lawm, hnub nyoog thaj tsam ntawm 50 tawm lub xyoo, twb yuav nce ntxeev los mus rau 60 xyoo lawm. Ces Pov Laus txawm mus cuag tus yawg Ntxoov Mos ntawm no, thiaj mus kom yawg Ntxoov Mos qhia yawg Ntxoov Mos zaj khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam rau yawg Pov Laus. Ces yawg Ntxoov Mos kuj hais rau Pov Laus hais tias, yog koj yuav kawm los kuv mam li qhia rau koj, tab sis yog hais tias koj kawm tau lawm no mas, koj tsis txhob coj mus siv rau luag poj luag sev, koj txhob coj mus siv rau tsiaj rau txhu nawb. Yog yuav siv ces coj mus siv rau tus hluas nkauj uas koj nyiam, es yog hais tias txhaum plaub lawm es koj yuav tau mas koj mam li siv. Ho yog tias koj coj mus siv rau luag poj luag sev no mas, koj yuav raug teeb meem nawb. Ces thaum no Pov Laus thiaj hais rau yawg Ntxoov Mos hais tias, ua li ntawd los ua li, yog kuv kawm tau lawm kuv yuav coj mus siv kom raws li koj qhuab koj qhia. Kuv yuav tsis coj mus siv rau luag poj luag sev, kuv yuav tsis coj mus ua kom tau txoj kev npam. Yog li, li cas los thov koj qhia kuv thiab, es kuv yuav coj mus siv seb kuv puas tau poj niam, rau qhov hais tias kuv laus heev, nyob hauv peb lub zos ces cov hluas nkauj yeej tsis kam tham kuv li lawm, lawv muab kuv hu yawg nraug laus no lawm xwb. Ces thaum no yawg Ntxoov Mos nws thiaj li tau txiav txim siab qhia nws zaj khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam rau yawg Pov Laus. Thaum uas qhia tag ces yawg Pov Laus txawm zoo siab hlo, yawg Pov Laus txawm ncaj qha rov qab los txog tom zos. Ces los mus nyob tau ob hnub txawm npaj zoj zeeg hais tias yuav coj mus ua rau cov nyuag me nyuam hluas nkauj uas ntshai ntshai Pov Laus thiab thuam thuam Pov Laus hais tias Pov Laus yog ib tug neeg laus no. Nyob rau hnub ntawd Pov Laus txawm mus teb, mus txog rau tom tog kev no, pom ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Ntaub no, nws txawm taug taug kev tuaj mus, ces ntsib Pov Laus, Pov Laus thiaj noog hais tias, Paj Ntaub, koj mus dab tsi? Ces Paj Ntaub thiaj li hais rau Pov Laus hais tias, Kuv mus tom teb xwb es koj mus dab tsi los? Ces Pov Laus thiaj li hais rau Paj Ntaub hais tias, Kuv yuav mus txiav taws no, yog tias koj tsis xav li cas no kuv nrog koj mus tom teb thiab, es ib chim kuv txiav ib kawg taws los rau kuv. Ces Paj Ntaub txawm hais rau Pov Laus hais tias, Ub, koj tsis txhob nrog kuv mus, koj nrog kuv mus mas kuv txaj muag rau teb chaws, tsam lawv yuav xyav kuv lub koob hais tias kuv nrog ib tug nraug laus li koj no. Thaum uas Paj Ntaub hais li ntawd tag nrho xwb, Paj Ntaub txawm cia li tig hlo mus lawm. Pov Laus thiaj li npau taws ceev ceev kawg nkaus. Pov Laus thiaj khaws nkaus tau ib lub me nyuam pob zeb luaj ntiv tes coj los mus ua khawv koob tsuag tsuag rau tshuab kiag, ces txawm cia li tib txawb tuaj mus raug kiag Paj Ntaub lub kawm, ces Paj Ntaub mus ob ruam tom ntej, Paj Ntaub txawm cia li tig los, xyov Paj Ntaub xav Paj Ntaub li cas li, ces txawm hu hais tias, Pov Laus. Ces thaum no Pov Laus mas tig kiag mus luag luag rau hais tias, Paj Ntaub, koj hais dab tsi? Ces Paj Ntaub mas hais rau Pov Laus hais tias, Kuv xav hais tias kuv ib leeg mus teb xwb no, tab sis zoo li kuv tsis tshua tau luag, es yog hais tias koj kam nrog kuv mus li koj hais tiag no, koj nrog kuv mus, es ib chim wb mam li los. Ces thaum no Pov Laus txawm luag ntxhi, txawm cia li nrog Paj Ntaub mus tom teb. Ces nkawd mus ib hnub tom teb los, los txog tom kev ces nkawd txawm los txiav tau ib khib taws rau Pov Laus, ces nkawd txawm los mus tsev lawm. Dhau hnub ntawd los rau tag kis, Pov Laus xav hais tias ntshe Paj Ntaub yuav zoo ib yam nag hmo. Pov Laus txawm mus ntsib Paj Ntaub no, Paj Ntaub cem Pov Laus hais tias, Koj tab tuaj ntawm kuv dab tsi? Kuv twb hais koj lawm hais tias koj tsis txhob nrog nrog kuv, tsam lawv yuav xyav kuv lub koob tias kuv nrog ib tug nraug laus li koj no. Ces Pov Laus thiaj teb rau Paj Ntaub hais tias, Es koj xyeej kuv thiab koj tsis kam nrog kuv ua ke npaum ko, cas nag hmo koj ho hais kom kuv nrog koj mus tom teb ua ke? Ces Paj Ntaub thiaj hais rau Pov Laus hais tias, Kuv kom koj nrog kuv mus tsis yog hais tias kuv nyiam koj, Kuv tsis tshua tau luag, kuv kom koj ua kuv luag xwb, es ua cas koj niam yuav zoo siab ua luaj li? Ces lub sij hawm no Pov Laum paub hais tias Pov Laum cov khawv koob nws tsuag lawm, ces Pov Laum los kuj tsis hais li cas. Pov Laum txawm cia li maj mam maj mam los mus rau tom tsev dua lawm. Ces dhau ntawd los Pov Laum nws kuj coj mus sim rau ib ob tug los kuj yog tau hauj lwm tag nrho. Ces nyob nyob muaj ib hnub, yawg Pov Laum rov qab tuaj mus tom lawv lub zos Dej Sau. Tuaj mus no pom ib tug hluas nkauj, ob, zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Pov Laum nyiam kawg nkaus li. Pov Laum thiaj li txiav txim siab hais tias cia ua khawv koob kom nws nyiam yus es nws mag yus tso, es mam li maj mam ntxias kom nws yuav yus thiab ua khawv koob kom nws nyiam nyiam yus es nws yuav yus ntag. Ces thaum ntawd Pov Laum thiaj li nrhiav lub sij hawm mus, mus nruab hnub mus txog mus nrog nws tham, los nws tsis tshua kam nrog Pov Laum tham, rau qhov tias Pov Laum nws yeej ib nyuag ntxhib zog lawm, thiab tus hluas nkauj ntawd los nws kuj muaj hluas nraug zoo lawm, ces nws yeej tsis kam nrog Pov Laum tham li. Pov Laum mus tsis muaj sij hawm uas yog Pov Laum yuav ua khawv koob rau kiag. Pov Laum thiaj li tau txiav txim siab hais tias, ab, cia hmo ntuj tso, mam li mus nyas es thaum noj hmo tag ntawd, nws tawm tuaj nqa taws los mus npaj ua tshais tso, mam li ua khawv koob lub sij hawm ntawd rau. Rau qhov cov neeg thaum ub mas cov ntxhais mas ntshai ntshai kawg nkaus, ces noj hmo tag tsaus ntuj xwb lawv yeej mus nqa ib tsuag taws coj los tso hauv ntug cub lawm, kom tag kis sawv ntxov es lawv txhob laib nqa taws ntxiv, ces thiaj li tsis ntshai ntshai tsam muaj neeg zij. Thaum ub ces neeg zij zij poj niam, pom tus twg zoo nkauj yus nyiam lawm ces yeej mus nyas kom muaj sij hawm es zij los ua yus poj niam xwb. Ces thaum no Pov Laum nws thiaj li tau mus nyas hmo ntuj, mus mus tau ob hmos peb hmos, mus thaum twg los yeej tsis ntsib tus hluas nkauj ntawd tuaj nqa taws li, tsuas yog pom nws niam tuaj nqa mus cia hauv tsev lawm xwb. Rau qhov hais tias tus hluas nkauj no zoo nkauj heev ces nws niam yeej tsis tshua pub nws tawm tuaj mus ib leeg, rau qhov ntshai tsam ntsib cov niag neeg laus thiab cov niag dab dab tuag cia li tuaj muab zij mus lawm ces ntshe yuav poob cov noob zoo nkauj ntawd. Yog li Pov Laum mus tos npaum li cas los hmo twg niam tais tuaj xwb, tos npaum li cas los hmo twg niam tais tuaj xwb. Ces Pov Laum mus tos tos muaj ib hmos, hmo ntawd ces zoo li Pov Laum xauj niam tais twb mus pw lawm. Ua li cas nyob nyob ib pliag, Pov Laum txawm muaj ntsis tsaug zog, Pov Laum txawm ib nyuag khooj ntawm phab ntsa no, ua cas dhau kiag qhov ntawd los ces cia li tsaug zog lawm. Tsaug zog ib nyuag pliag xwb txawm rov qab tsim los, ces xyov yog Pov Laum qhov muag txaij los tsis yog li. Pov Laum ib nyuag xauj hauv tsev no ua cas zoo li pom tus hluas nkauj ntawd tawm plaws tuaj mus, ces txawm tuaj mus nqa taws zoj zeeg nram tsev taws. Ces Pov Laum txawm ua khawv koob tsuag tsuag rau yeej tsis saib li, rau qhov hais tias paub hais tias niam tais pw lawm ces ntshe yuav tsis yog niam tais lawm. Pov Laum txawm cia li ua khawv koob tag nrho rau ib lub pob zeb. Pov Laum thiaj li muab txawb kiag rau tus hluas nkauj ntawd lub nrab qaum. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd hnov zoo li muaj neeg txawb, ces nws txawm nres ib pliag, xam xam pem xam xam nrad tsis muaj dab tsi. Ces txawm xam kiag los mus rau tom qab uas ntawm qhov Pov Laum sawv no, Pov Laum txawm luag ntxhi rau, ua cas tig los tsis yog tus hluas nkauj ntawd lauj. Tig los no cas yog tib tug uas ntsej muag xiav lus, ho nplaig ntev li ntev xwb, qhov muag ci iab, ho plaub hau ces ntxhov li ntxhov xwb. Pov Laum mam li ceeb ib plhaw ces thaum ntawd Pov Laum mam li qw ib suab lem hlias ces khiav ncaj qha los mus tsev lawm. Ces khiav los mus tom lawv lub zos uas yog zos Tsua Ntxeev Tiaj tod, kuj tsis deb pes tsawg thiab, yeej los thaj tsam ntawm yuav luag 30 nas this ntawd thiaj txog. Pov Laum khiav los ces tsis paub hais zoo li ntev li ntev xwb. Ces los los txog rau tom nrab ke no, ua cas pom ib tug hluas nkauj ho zaum ntawm ntug kev. Lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj lawm, ua cas ho pom zaum tib pob dub nciab ntawm ntug kev. Pov Laum txawm tsom teeb rau no cas yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus. Ces Pov Laum txawm maj mam tsom teeb saib zoo zoo, ces txawm noog nws hais tias, Leej muam, es koj tuaj nyob dab tsi ntawm no? ntawm no es yog hav zoov hav tsuag xwb koj tsis ntshai los cas? Ces tus hluas nkauj no txawm teb Pov Laum hais tias, kuv tsis ntshai, twb yog hais tias kuv mus tom lawv lub zos Dej Saus los es kuv yuav rov qab mus tom zos Tsua Ntxeev Tiaj no. Kuv los txog no kuv sab sab kuv thiaj zaum so no xwb. Ces Pov Laum txawm xav xav hais tias, ub, ntshe yog tus hluas nkauj no mus nram lawv lub zos nrad los tiag. Ces txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, yog li ces koj kuj nrog kuv wb mus ua ke, kuv los kuj yuav mus tom lub zos Tsua Ntxeev Tiaj thiab. Hmo no kuv tuaj mus ncig ua si nram lawv lub zos Dej Saus nrad los. Ces lub sij hawm no tus hluas nkauj no txawm hais rau Pov Laum hais tias, mus los mus, kuv los kuj yuav mus thiab, yog li ces wb mus ua ke, ob leeg sib tham mus thiaj li tsis laj laj taug kev. Nkawd txawm ob leeg sib tham luag ntxwb ntxhi los mus tsev lawm no. Ces los mus txog rau tom lub zos Tsua Ntxeev Tiaj tod ces nyuam qhuav txog ntawm ntug zos xwb, tus hluas nkauj ntawd hais rau Pov Laum hais tias, tij laug, es nej lub tsev nyob qhov twg? Ces Pov Laum txawm hais tias, peb lub tsev nyob tom plawv zos tod, es nej lub ne nyob qhov twg? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj teb rau Pov Laum hais tias, peb lub nyob puag pem ntug zos pem. Yog li ntawd wb los txog no lawm ces cia wb nyias mus nyias, kuv yuav mus pem kuv lub tsev, ho koj los koj yuav mus tom nej lub tsev thiab. Ces Pov Laum txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, yog li ces cia kuv xa koj mus, es tsam lig lig thiab tsaus ntuj lawm, koj tsis tau luag ces cia kuv xa koj mus. Kuv yog txiv neej ces kuv tau tau luag, xa koj mus txog pem nej tsev lawm kuv mam li los. Ces Pov Laum tus hluas nkauj los kuj hais rau Pov Laum hais tias ua li los ua li, mus los mus. Ces tus hluas nkauj no txawm ua ntej hlia mus pem lawm, Pov Laum txawm cia li lawv qab lub hlia mus. Ces ua cas mus mus ib pliag zoo li twb ntev tsis tsawv lawm, yeej tsis txawj txog lawv lub tsev li. Pov Laum thiaj li noog hais tias, ua cas tsis txawj txog nej lub tsev li? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj hais rau Pov Laum hais tias, tij laug, peb lub tsev nyob pem toj pem, ze ze xwb twb yuav txog lawm. Ces thaum ntawd tsis paub hais tias xyov yog ua cas li, hauv Pov Laum lawv lub zos kiag los Pov Laum twb tsis paub hais tias muaj ib qho chaw zoo li ntawd, tab sis Pov Laum yeej tsis xav dab tsi, tsis nco qab faj dab tsi kiag li. Ces txawm mus mus txog rau pem lub tsev uas yog tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Ces Pov Laum thiaj hais rau hais tias, nej lub tsev nyob qhov no los? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj teb rau Pov Laum hais tias, yog, peb lub tsev nyob no, ho cov tsev uas txawb pawg lug no lawm tod ces yog peb tej niam hlob niam ntxawm thiab txiv hlob txiv ntxawm nyob, ho kuv lub tsev ces yog lub no. Ces thaum tus hluas nkauj ntawd hais li ntawd rau Pov Laum tag, Pov Laum thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv twb xa koj los txog tsev lawm ces tej zaum kuv yuav mus tsev mus pw lawm, es muaj dab tsi no los tag kis kuv mam li tuaj nrog koj nyob. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws yeej hais rau Pov Laum hais tias, ua li los ua li, yog li tag kis koj tuaj nrog kuv nyob ua si, rau qhov hais tias kuv niam lawv tsis nyob tag lawm, kuv ib leeg xwb kuv laj laj nyob kawg nkaus. Pov Laum txawm zoo siab twj ywm hauv Pov Laum lub siab hais tias, ub, ntshe yog tau hluas nkauj lawm lauj, npaj no tsis tas yus yuav siv yus tsab khawv koob li lawm. Hluas nkauj yeej txawj txawj los thawj yus, thiab yawg Ntxoov Mos cov khawv koob no mas leej kawg nkaus li. Yus nyuam qhuav kawm xwb, yus twb tsis tau siv hluas nkauj twb nyiam yus lawm. Yog kuv tseem muab siv kiag rau tus hluas nkauj no thiab ces ntshe nws kawg tuag rau kuv xwb xwb li. Ces thaum no Pov Laum txawm zoo siab hlo, txawm cia li los tsev lawm. Los txog nram tsev ces zoo siab twj ywm hais tias, ob, cas tus hluas nkauj ntawd yuav zoo nkauj ua luaj li, thiab cas zoo li nws nyiam kuv ua luaj. Ces hmo ntawd Pov Laum zoo zoo siab ces yeej pw tsis tsaug zog ib hmos li. Kaj ntug tag kis sawv ntxov txoog uas tab tom pom kev ntawd xwb, Pov Laum txawm siv sawv mus es yuav mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces Pov Laum txawm sawv ces txawm rov qab mus pem lawv lub tsev dua. Xyov yog tus hluas nkauj ntawd mooj Pov Laum lawm los tsis paub, Pov Laum cia li sawv ces txawm cia li taug kev nce mus rau pem roob lawm. Pov Laum niam saib saib ua cas Pov Laum ho cia li lam taug kev rau saum roob ntxov ua luaj li. Es Pov Laum twb tsis keev taug kev li no, ua li cas nws ho taug kev ib leeg rau saum roob ntxov ua luaj, thiab ua cas ho mus rau pem cov roob toj ntxas lawm, es yog Pov Laum mus dab tsi? Ces Pov Laum niam los nws yeej tsis tau faj dab tsi thiab, tsuas yog xav xav li ntawd xwb ces tag los kuj tsis faj dab tsi li. Nyob rau hnub ntawd Pov Laum mus ib hnub los, ces los tib tug luag ntxhi thiab los yam zoo siab hlo los. Los txog Pov Laum niam txawm noog hais tias, Me tub, cas hnub no koj zoo siab ua luaj li, es yog muaj dab tsi? Ces Pov Laum thiaj li hais rau Pov Laum niam hais tias, Niam, yeej muaj dab tsi xwb xwb li los mas, yog hais tias tsis muaj ces yeej tsis zoo siab npaum li no, vim muaj tej qho zoo zoo siab thiab txaus txaus yus siab kawg nkaus, es thiaj li zoo siab twj ywm li no. Ces Pov Laum niam thiaj rov qab hais rau Pov Laum hais tias, Yog li ces koj kuj qhia rau kuv hais tias yog dab tsi, es yog zoo no ces kuv ho pab koj zoo siab thiab mos. Pov Laum thiaj li hais rau Pov Laum niam hais tias, Cia txhob qhia tso, es lwm hnub txog lub sij hawm ntawd tso mam ua zog qhia koj, es koj mam ua zog zoo siab thiaj li. Ces Pov Laum niam los kuj zoo siab twj ywm hais tias tej zaum Pov Laum tham tau ib tug hluas nkauj zoo lawm no ntag. Ces dhau ntawd los tsaus ntuj zuag xwb ces Pov Laum yeej mus rau pem lawm. Ib pliag twb 8 moo 9 moo mam li rov qab los. Ho thaum sawv ntxov ces yeej sawv ntxov 5 moo xwb, yeej rov qab nce mus rau pem lawv lub roob toj ntxas pem lawm. Mus twb yog 8 moo 9 moo hnub twb ntseg lawm mam li rov qab los. Los tib tug luag nyuj nyav zoo siab twj ywm. Ces thaum no neeg zej zog ntsia ces zoo li Pov Laum twb vwm lawm. Pov Laum twb luag twj ywm taug kev tas li, tej thaum ces hais hais lus taug kev lawm. Ces lawv ib tug niam hlob mas hais rau Pov Laum niam hais tias, Cas ntu no koj niag tub Pov Laum txawv ua luaj li. Taug kev ib leeg los nws piav tes nws, taug kev ib leeg los nws hais nws lus li, es xyov nws hais nws dab tsi li. Koj tsis saib seb tsam koj tus tub lam mus raug dab los puas yog muaj teeb meem dab tsi rau nws lawm. Ces thaum no Pov Laum niam mas ua zoo soj ntsuam no, ua li cas zoo li lawv hais tiag tiag. Ces Pov Laum niam mam li xav hais tias ntshe nws niaj hnub mus ntawd, ntshe tsam ib pliag nws ho mus tham tau nkauj dab los puas yog nws ho raug dab tsi nyob rau pem lub roob pem lawm, es nws yuav niaj hnub mus pem, hais tias mus tham hluas nkauj pem no es pem twb tsis muaj zos lawm. Ces nyob nyob los mus rau hmo tom qab, Pov Laum niam thiaj xav hais tias cia soj Pov Laum mus seb Pov Laum mus tus dab tsi, ua cas yuav niaj hnub mus thiab zoo li ob hnub no zoo li muaj ntsis vwm lawm. Ces tsaus ntuj Pov Laum niam twb raws Pov Laum mus ib nyuag pliag lawm, tab sis mus dhau kiag ntug zos lawm. Ces Pov Laum niam nws kuj ntshai, nws kuj hais tias, Ub, tsam ib pliag Pov Laum lam mus pem cov zos dab pem ces ntshe tsis tau luag. Ces Pov Laum twb keev keev mus lawm, cia nws mus nws tso, es tag kis sawv ntxov no ces mam maj mam soj mam mus thaum sawv ntxov, es muaj dab tsi los pom kev lawm ces thiaj li tau luag. Thaum no los mus rau tag kis sawv ntxov, Pov Laum niam thiaj li sawv los mus. Mus nyob nyob ib pliag Pov Laum txawm sawv los, ces txawm cia li tawm nraum zoov, txawm cia li maj mam nce roob mus dua lawm, luag ntxhi piav tes nce roob tuaj mus lawm. Ces Pov Laum niam raws raws tuaj mus txog rau saum roob toj ntxas, ua li cas Pov Laum txawm cia li mus txog rau ntawm ib lub ntxa. Ces Pov Laum txawm cia li hais rau ntawm lub ntxa ntawd hais tias, Nkauj Kiab, koj puas nyob tsev lawm? Yog koj nyob no ces qhib qhov rooj rau kuv, kuv tuaj lawm os. Ces hais li ntawd tag xwb, ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam hais mos mos kawg nkaus, teb Pov Laum hais tias, Kuv nyob kawg os tij laug, es tos me me os kuv mam li qhib qhov rooj rau koj. Ces thaum no txawm cia li pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus, txawm tawm kiag los mus nrog Pov Laum nyob, ces los mus nrog Pov Laum zaum ntawm ib sab ntxa ntawd, txawm nrog Pov Laum tham tham, ob niag tham sib thab sib thab luag ntxwv ntxhi. Ib pliag ces Pov Laum hais rau nws hais tias, Ab, kuv yuav mus tsev ho, rau qhov hais tias lig lig lawm tsam kuv yuav nrog kuv niam lawv mus teb. Ces thaum no Pov Laum niam yuav khiav rov qab los ntshai tsam Pov Laum pom, ces Pov Laum niam tsis paub yuav ua cas ces txawm zaum tib pob ntawm ib koog nqeeb ntxhov ntxhov. Ces Pov Laum txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd tag ces Pov Laum txawm los mus. Thaum Pov Laum los mus tig kiag xub ntiag los mus tsev lawm xwb, ces tus hluas nkauj ntawd txawm txia kiag ua tau ib tug nkauj dab, tib tug ntsej muag xiav lus, ho plaub hau ntxhov txoog, qhov muag dub nciab xwb. Ces lub sij hawm no Pov Laum niam txawm poob siab nthav ib ce tshee na, xav zoj tias kuv tus tub Pov Laum tham tau poj ntxoog lawm lauj zaum no. Ces Pov Laum txawm los mus dhau kiag rau nrad lawm. Thaum uas los mus dhau kiag, ces Pov Laum tus hluas nkauj txawm saib saib ib ncig ntawd tag ces txawm cia li rov qab ploj kiag rau lub ntxa lawm. Thaum no Pov Laum niam mas tawm tib tug tshee na los tuam ya nqis hav lawm xwb, ceev tshaj kauv tus hlua los mus lawm. Ces thaum ntawd Pov Laum kuj los txog rau nram tsev, Pov Laum niam khiav tib tug txog siav qhi los. Pov Laum thiaj noog hais tias, Niam, ua cas koj yuav txog siav npaum li ko, es koj mus dab tsi los? Ces Pov Laum niam twb hais tsis tau tau ib lo lus li, txawm los zaum tib pob ua pa suj suv suj suv ib pliag, so kom los lob siav. Ces txawm hu Pov Laum txiv tawm tuaj, ces Pov Laum niam txawm hais rau Pov Laum txiv hais tias, Koj txiv, wb tus me tub mus tham tau ib tug nkauj dab pem lub zos dab pem lawm nawb. Hnub no kuv raws nws qab mus no, nws tus hluas nkauj ntawd yog ib tug dab xwb. Yog li wb yuav tsum tau mus nrhiav ib thaj neeb tuaj ua sai sai no. Ces thaum no Pov Laum txiv thiaj hais rau Pov Laum hais tias, Me tub, es ua li ntawd no puas muaj tiag? Ces Pov Laum thiaj hais rau Pov Laum txiv thiab Pov Laum niam nkawd hais tias, Yuav yog nkauj dab li cas? Kuv tus hluas nkauj ntawd yog hluas nkauj Hmoob Lis nyob pem hauv zos pem, es yuav muaj tus twg yog hluas nkauj dab? Ces thaum no Pov Laum txiv mam li xav xav nyob rau hauv lawv lub zos twb tsis muaj hluas nkauj Hmoob Lis, es ua cas Pov Laum ho tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Lis nyob pem hauv zos pem no? Ces Pov Laum txiv mam hais rau Pov Laum hais tias, Me tub, koj tsis txhob mus heev lawm nawb. Ntu no hauj lwm ntau ntau lawm thiab, koj yuav tsum tau los pab koj niam wb ua hauj lwm thiab. Es koj niaj hnub niaj hmo mus nrog koj tus hluas nkauj ntawd nyob, cas koj ho tsis yuav kiag los? Ces Pov Laum txawm luag ntxhi, Pov Laum txawm hais tias, Yog li ces kuv mus yuav los pom. Ces Pov Laum niam txawm qw nrov nrov hais tias, Ob, tsis kam li, koj yuav mus yuav es yuav cas? Yog ib tug dab xwb, kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag lawm. Ces dhau ntawd los lawv sib cav sib cav ib pliag, Pov Laum txiv nkawd thiaj li tau kom Pov Laum nyob twj ywm hauv tsev tsis pub tawm mus dab tsi. Ces Pov Laum niam txawm mus hais tau ib thaj neeb, ces txawm tuaj ua neeb rau Pov Laum. Ua ua neeb rau tag txog tog xwb, ua cas Pov Laum txawm cia li sawv tsees los ntsia kiag rau tim qhov rooj, ces Pov Laum txawm hais tias, Nkauj Kiab, koj tuaj los? Ua cas koj ho pom peb tsev thiab? Hais li ntawd tag xwb ces txawm rov qab hais tias, Los tsev, los tsev. Ces lub sij hawm no tus txiv neeb tig loo rau tim qhov rooj ntsia no tsis pom dab tsi li. Ces tus txiv neeb plaub hau sawv tsees, tus txiv neeb thiaj tsuab kiag tau ib teg paj hmoo thiaj li tib cuam mus rau tim qhov rooj no. Ces txawm muaj ib lub suab quaj uas yog suab poj niam quaj tim qhov rooj tuaj, quaj hawv hws tim qhov rooj tuaj ntag. Ces txiv neeb txawm nthe qhawv nqho hais tias, Koj tus ntawm ko cas koj yuav heev ua luaj li? Peb tej vaj tej tsev muaj dab vaj dab tsev tuav khov kho, es koj tseem tuaj dab tsi txog ntawm ko? Koj ntev koj ua peb ya, koj luv koj ua ob ya kiag xwb ntag. Ces thaum no tus txiv neeb txawm cia li nqa kiag rab riam neeb nqis kiag hauv rooj, tib plhaw tib plhaw mus. Ces thaum mus txog kiag rau tim taw rooj, ces tib ntag rau tim taw rooj tag nrho. Ces yawg Pov Laum txawm quaj luag laws tom txaj tuaj hais tias, Nej siab phem heev, nej muab kuv tus hluas nkauj ua raug mob sab heev li, kuv tsis zoo siab rau nej. Ces thaum no yawg Pov Laum txawm cia li sawv tsees, ces txawm dhia ua dog ua dig no lawm. Ces lawv mus txhom npaum li cas los yeej tsis tau yawg Pov Laum li. Yawg Pov Laum txawm ke dhia ke tom ke dhia ke tom lawv, ces lawv yeej tuav tsis tau yawg Pov Laum li. Ces Pov Laum txawm tawm plaws nraum zoov ces khiav ncaj qha rau pem roob lawm. Ces thaum no lawv thiaj li tau hais neeg tuaj mus caum, mus caum caum txog pem roob uas qhov uas Pov Laum niam mus ntawd ho tsis pom thiab. Ces lawv txawm cia li nrhiav nrhiav Pov Laum hnub ntawd ib hnub yeej tsis pom li, los mus rau hnub qab tom qab los yeej tsis pom. Ces lawv nrhiav Pov Laum tau ntau hnub kawg nkaus, rau xya yim hnub los yeej tsis pom Pov Laum, xyov yog Pov Laum mus rau qhov twg li lawm. Ces nyob rau ib theeb tsam ntawm lawv lub zos no los muaj muaj pob tsuas kawg nkaus. Lawv mus nrhiav nrhiav txog rau ntawm ib lub qhov tsua no, ua li cas pom Pov Laum ib sab khau poob ntawd. Ces lawv thiaj li tau tso li ntawm peb plaub leeg txiv neej yawg khov kho, leeg rab phom khov kho. Ces lawv txawm nkag mus rau hauv lub qhov tsua hauv no. Lub qhov tsua no mas tob kawg nkaus li, thiab yog ib lub qhov tsua uas muaj luv coob coob kawg nkaus. Ces thaum ub muaj ib tug yawg hu ua yawg Ntsuab Toog no, nws tau tuaj cuab luv ntawm lub qhov tsua ntawm no. Luv muab nws pus ces nws tau poob hauv lub qhov tsua hauv no lawm. Lawv yeej tseem mus nrhiav tsis tau tau nws lub cev li, rau qhov hais tias yeej tsis muaj neeg kam nkag mus. Lawv pov pob zeb rau mus ces ntsiag to puag hauv ub lawm xwb. Tab sis zaum no ho pom Pov Laum ib sab khau poob ntawm ntug qhov ntawd, thiab txawm muaj ib txoj hlua dai nqis ntawd rau puag hauv lawm. Ces lawv yeej paub hais tias ntshe yawg Pov Laum nqis mus rau hauv lawm. Lawv thiaj li tau tso ob peb leeg txiv neej yawg khov kho leeg lub teeb, ces lawv txawm nqis raws lub qhov tsua ntawd mus. Lawv mus mus ib nyuag pliag uas ploj rau puag hauv tsis pom yeem teeb lawm xwb, ces cov nyob saum no ua li cas hnov suab nrov vij vooj vij vooj vij vooj hauv tuaj. Ces lawv cov nyob saum no txawm ib nyuag txav tom ntej zog no, ua li cas muaj ib pab luv coob li coob, ces txawm cia li ya nrov voog hauv tuaj mus nto plaws ntuj rau puag saud lawm, ua nws ntuj dub nciab rau puag saud lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd lawv cov nqis mus, mus mus twb ntev loo rau puag hauv ub, los lub qhov ntawd yeej tsis kawg li. Ces dhau los mus ntawd lawv cov uas nkag mus ntawd lawv kuj tau tawm rov qab los, lawv hais tias lub qhov no tob heev li, mus yeej tsis kawg, thiab Pov Laum txoj hlua uas Pov Laum khi no los kuj ntev kawg nkaus. Mus twb kawg txoj hlua lawm los cas tsis pom Pov Laum li. Tab sis lawv twb tsis paub hais tias lub qhov no nqis mus rau theem hauv qab ces nws muaj ib lub qhov tsua av tiaj tiaj mus rau puag sab tom sab pob tsuas sab tod lawm. Ces dhau lub sij hawm ntawd los mus li ib lub hlis tom qab, txawm muaj ib yawg hu ua yawg Tooj Khwb no, nws tau mus zov nploos nyob rau sab pob tsuas puag sab tod. Ces nws mus pom ib lub qhov puav, nws nqis mus tua puav no, ua cas ho mus pom ib tug neeg tuag tib pob lwj lwj lawm. Ces tsuas yog cov khaub ncaws lawm xwb es thiaj li paub hais tias yog leej twg cev. Ho hais txog ntawm tus neeg ces twb tsis paub ntsej muag lawm. Ces thaum no yawg Tooj Khwb thiaj los mus hais qhia rau lawv, lawv mam li mus saib no, ub, ua cas yog yawg Pov Laum, nws ho mus tawm rau puag tom lub qhov tod, ces txawm mus tuag rau puag tod. Ces ntshe nws nqis lub qhov luv ntawd rau theem hauv qab, ces nws txawm taug lub qhov tsua ntawd mus tshwm rau sab tsua sab tod lawm. Pov Laum niam thiab Pov Laum txiv nkawd mus saib ces yeej yog Pov Laum, rau qhov hais tias nkawd muab ib lub nplhaib rau Pov Laum coj, ces lub nplhaib ntawd tseem khuam tib pob ntawm tus pob txha ntiv tes, ces nkawd yeej paub hais tias ntshe yog Pov Laum lawm. Ces tom qab no uas tsis ntev ntawd, Pov Laum tus xib hwb uas yog yawg Ntxoov Mos, nws kuj tau mob mob zoo li ua no tsis tsawv, ua li cas los yeej tsis zoo, noj tshuaj li cas los yeej tsis zoo. Txog lub niag caij uas nws qhia khawv koob rau Pov Laum no ces tab ua npaws thiab tab mob mob pob txha. Ces nws tau mus kom lawv saib tsawv no lawv kuj hais tias, koj muaj ib tug tub kawm es nws tab los kauj koj tas zog, es yog koj tus tub kawm ntawd thaum ub yog koj qhia dab tsi rau, tus no mas zoo li yog koj tus tub kawm no. Ces yawg Ntxoov Mos mam li xav xav no, ob, thaum ub muaj ib tug tub hluas hu ua Pov Laum no, nws tuaj kom kuv qhia kuv zaj khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam rau nws, ces nws txawm cia li mus tsev lawm. Ces ntshe yog tus ntawd lawm lauj. Ces tus uas saib tsawv ntawd thiaj hais rau yawg Ntxoov Mos hais tias, koj mas yuav tsum tau mus coj koj tus tub kawm ntawd tuaj es tuaj ua ib rooj plig rau koj, mas koj thiaj yuav zoo, ho tsis li ces koj yuav mob li ko mus tas li. Ces yawg Ntxoov Mos txawm noog mus rau tom lawv lub zos uas yog zos Tsua Ntxeev Tiaj, noog txog Pov Laum, es kom Pov Laum tuaj mus pab khi ib txoj hlua rau nws. Ces thaum ntawd lawv mam li hais rau nws hais tias, Pov Laum twb tuag tau muaj ib xyoos ntau no lawm, rau qhov hais tias tsis paub li, xyov yog nws mus raug dab dab tsi es los ces ci vwm vwm ces nws cia li khiav mus nkag qhov luv ces txawm cia li mus tawm puag tom ib lub qhov tsua ces cia li mus tuag, lawv mus pom lub cev tuag puag tod lawm. Ces yawg Ntxoov Mos mam li paub hais tias, Ob, ntshe yawg Pov Laum no nws coj Ntxoov Mos zaj khawv koob mus ua tau rau poj ntxoog los yog ua tau rau dab lawm lauj. Ces ntshe dab thiaj li los mus muab yawg Pov Laum no coj lawm. Ces ntshe nws thiaj li los mus tshwm rau ntawm yawg Ntxoov Mos es yawg Ntxoov Mos thiaj li muaj mob li ntawd. Ces tom qab no lawv ua ua neeb quas quas rau ces yawg Ntxoov Mos nws kuj muaj zog thiab nws kuj tsheej neeg tuaj dua lawm. Yog li kuv zaj dab neeg los puas yog zaj piav pem hais txog ntawm yawg Pov Laum ua khawv koob yuam kev rau poj ntxoog ces tsuas los mus xaus li no lawm xwb. Ua tsaug uas nej tseem caum thiab nrog kuv mloog los mus txog rau lub sij hawm caij nyoog ntawm no. Yog li peb mam li sib ntsib nyob rau lub sij hawm caij nyoog tshiab uas yog ntu tshiab kuv yuav hais tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau.